بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsir Soura Youssouf, nou ti ariv ayat nimero 16. Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou bann frer Youssouf, alayhi salam, kan zot ena zot konplo, zot anvi exekit li, zot inn plan donk pou pran Youssouf, alayhi salam, pou zet li dan pwi. Zot papa pa le les li ale parski li kontan res avek li e anmemtan li per, tansion ariv li kiksoz. Alor nou trouve osi ki zot inn pran li, zot inn zet li dan pwi e zot inn kit li laba mem. Alor, ayat nimero 16, وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Alor, zot al kot zot papa aswar, عشاء يبكون, zot al plore. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق. Zot dir, "O nou papa, nou finn ale, nou finn al fer lakours." استبق vedir fer lakours, savedir met paryaz, kouma nou dir dan nou langaz, fer bann zwe. وتركنا يوسف عند متاعنا. E nou finn kit Youssouf, alayhi salam, kot nou bann provizion. Savedir zot inn al zwe, alor zot inn kit li la, swadizan pou veye. Kot nou bann provizion, kot nou bann zafer. فأكله الذئب, e lelou finn manz li. Lelou finn devor li. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Me twa, to pa pou krwar nou, twa. Mem si nou pe koz vre, to pa pou krwar nou. Alor, وجاءوا على قميصه بدم كذب. Zot vinn avek Youssouf alayhi salam, so semiz, so linz ki li ti mete, seki nou apel qamis, samem ki nou tradir par semiz, me nou kapav konpran sa lepok la, petet se enn tinik, بدم كذب, avek enn disan ki fos. Anfet, se vre disan, me كذب dan le sans ki se pa Youssouf alayhi salam so disan. Sayyidina Yaqub alayhi salam dir, قال, li dir, بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Me se zot mem, li dir avek zot, se zot mem, zot am, zot nafs, ki finn donn zot bann lide, kouma dir, donn zot bann move lide, finn fer bann move zafer paret bon pou zot. Alor, فصبر جميل, mwa, mo pena nanye pou fer apar fer enn صبر, صبر vedir pasians, جميل vedir enn zoli pasians. Mo fer enn pasians ki, petet la, zoli, se pa mo apropriye, bel pasians, zoli pasians, me enn pasians ki, kouma dir, pena nanye dan sa sitiasion ki mo ete la, pena nanye pli zoli ki sa, pena nanye pli bon ki sa. والله المستعان على ما تصفون. E se ver Allah ki mo tourne, mo dimann led lor sa zafer ki zot pe dekrir devan mwa la, lor sa sitiasion sinistre, morbid, donk posibleman, dapre li, mansonze ki zot pe rakont mwa la. Donk, Sayyidina Yaqub alayhi salam, li pa ti pe dakor pou les Youssouf alayhi salam ale. Alor, bann la, zot inn vini avek bann exkiz, zot inn esey konvink li, ki manier nou kapav pa get li, kan nou ena, nou otan nonbre, e nou for, nou ena lexperyans, ونحن عصبة. Hein? Alor, si pou ariv li kiksoz, alor nou, nou pou bann خاسرون, nou pou bann perdan, ki kalite nou ete, ki nou pa kapav get li. Donk, finalman, zot inn konvink zot papa pou les li al avek zot. Lerla, kan zot inn al fer zot travay sinistre, zot inn al zet li, kouma nou finn dekrir, zot inn amenn, zot finn desann li omilie, apre kouma ariv omilie pwi la, zot inn zet li dan delo la, li'nn sorti, li'nn dibout enn plas ki sek, lor enn ros, zot inn anvi avoy enn gro ros lor li pou touy li. Lerla, pli gran parmi zot, Yahouda, li, li dir, "Non, pa fer sa, nou ale, les li." Bann karavann kan pase, zot pou vinn rod delo, zot pou trouve ena enn garson la, zot pou pran li, zot pou ale. Aster la, zot retourne, ki zot fer? Zot koup enn ti zanimo, enn mouton, zot pran so disan, zot fann lor linz, semiz de Youssouf alayhi salam. Lerla, zot vinn prezant sa so papa. So papa finn fini konpran. Alor, ena enn zafer ki, kouma dir, vann zot, zot inn les bann plim, toultan ena sa. Zot pa finn desir sa semiz la. Zot inn les li antie. Ena enn riwayat ki montre nou ki Sayyidina Yaqub alayhi salam, sa moman la, dir zot, li dir enn parol, kouma dir, li pe adres li a sa lelou ki sipoze manz so garson la, la. Li dir, ما أحلمك يا ذئب. Ki kalite indilzan to ete? Ki kalite lenient to ete, twa, o lelou? تأكل ابني ولا تشق قميصه. To'nn devor mo garson, me selman to inn les so semiz intak. To pa'nn desir so semiz. Enn lelou, normalman, kan li devor enn dimoun, so semiz lor li pa res normal, sa. Semiz la desire bout bout, sa. Li pou desir semiz la pou li gagn akse a so laser. Me bann la ki zot inn fer, zot inn pran semiz konplet, san okenn desire ladan. Zot inn vinn prezant sa divan zot papa. Alor zot papa inn fini konpran ki zot pe koz manti, zot inn eliminn li dan enn lot fason. Alor, li, li ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala pou met laverite o plin zour, e se pou sa ki li dir, فصبر جميل. Alor, صبر جميل, ki vedir, savedir li montre zot ki seki zot pe fer la, sa konplo ki zot pe fer la, se zot nafs ki pe donn zot bann move lide. سولت لكم أمرا, pe pran enn kiksoz ki move, pe fer li paret bon pou zot. Alor, mwa, mo pa res nanye apart fer enn صبر جميل avek lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala ki li pou fer enn denouman a sa kiksoz la. E li ena lespwar ki Youssouf alayhi salam pou retourne e donk li, nou trouve dan bann riwayat ki li'nn plore boukou depi sa lepok la, boukou, boukou, boukou letan li'nn plore, ziska ki so regar finn ale, savedir li finn vinn aveg, ziska ki li finn vinn aveg. Alor nou pou trouve ki konsernan semiz, kamis de Sayyidina Youssouf alayhi salam, kouma Imam Al-Mawardi, rahmatullahi alayh, li mansione, li dir ki ena trwa moman kot sa Sayyidina Youssouf alayhi salam, so semiz paret, kouma dir, dan zistwar la. Premie, se sa ki nou fek dir la, zot inn ranpli li avek enn fos disan, zot inn amene. Deziem, nou pou trouve dan Lezip, sa dimoun Al-Aziz ki finn pran li, finn amenn li so lakaz la. Al-Aziz, so madam, finn anvi sedwir, finn anvi amenn Youssouf alayhi salam pou fer zina. Lerla nou trouve li, li'nn sove, li'nn ale, lerla li'nn trap so semiz, so semiz finn desire. Se deziem mansion de semiz de Sayyidina Youssouf alayhi salam. Trwaziem mansion, lafin zistwar la, li dir so bann frer, "Pran mo semiz, mo kourta ki la, mo tinik, pran li ale, al donn sa mo papa, al zet sa lor so figir." Kan finn al zet sa lor so vizaz, li finn retrouv so vi par barakat, hein, sa semiz la. Alor, ena trwa evennman dan sa zistwar la, dan lekel sa semiz la li mansione. Donk, se enn eleman inportan e ena boukou leson pou tire ladan. Parmi bann leson, se tabarrouk, savedir barakat ki ena dan enn kiksoz ki finn gagn kontak avek lekor, ki finn ena taallouk avek enn profet. Alor, ena dibien ladan. Nou pou trouv sa, inshallah, kan nou get lafin zistwar la. Alor, li dir, "Mwa, mo pa res nanye apart fer enn bon pasians, صبر جميل." Ki vedir enn bon pasians, kouma raporte dan hadith ki enn dimoun li dimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan الصبر الجميل, ki ete sa? Jamil vedir bon, vedir zoli, vedir enn kiksoz ki ena dibien ladan. Alor, li dir, "هو الذي لا شكوى معه." Se enn pasians ki pena konplint ladan. Ki vedir صبر جميل, enn dimoun li fer pasians, li pa pligne. Sa se enn gran leson ki nou aprann ladan de Sayyidina Yaqub alayhi salam, e biensir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li soulign sa. Ki vre pasians, vre sabr, se kan enn dimoun li andir seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir pou li e li pa pligne ansam. Kouma ankor bann oulama montre nou ki enn vre pasians, se osi enn ki ladan فيه رضا بقضاء الله وقدرته. الرضا بالقضاء. Nou satisfe avek Allah so qada, avek Allah so dekre. Tou seki arive, Allah subhanahu wa ta'ala li dekrete. E Allah, tou seki li fer, li bien fer. Alor, enn vre mousalman, ki li fer? Li dir limem koumsa ki ninport ki zafer ki'nn arive, li kapav difisil lor mwa, li kapav katastrofik lor mwa, mo pe trouv li move, me se Allah ki finn dekrete. E neseserman ena dibien ladan. Kapav mwa, mo pa pe trouv li. Mo pa pe trouv li aster la, me definitivman, Allah pou rekonpans mwa pou sak kiksoz, pou sak problem ki enn dimoun gagne, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ne serait-ce ki enn pikan finn pik li, Allah pou rekonpans li, savedir omwin ena enn pese ki'nn efase pou li ladan. Kan gagn difikilte lor later, dan dunya, alor Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa difikilte la, ouswa li pou donn dimoun la sawab, ouswa li pou donn dimoun la, ouswa sa, ouswa tou ansam, ouswa li pou efas dimoun la so pese, dimoun la so darja pou monte, sa dimoun la li pou pirifie, e sa dimoun la, sa osi nou bizin konpran ki li ameliore, li grandi. Kouma enn poem, enn dimoun dir koumsa, mo finn dimann Allah lafors, li finn donn mwa boukou travay dir pou fer. Mo finn dimann Allah lintelizans, li finn donn mwa boukou bann problem difisil pou rezoud. Mo finn dimann Allah lapasians, e li finn donn mwa boukou pou atann. Lerla mo finn konpran ki seki mo finn dimann li la, li pa'nn donn mwa li direk li, li'nn donn mwa bann sitiasion ki kan mo'nn pas dan sa bann sitiasion la, mo'nn vinn koumsa. Kan mo'nn fer travay dir, mo'nn vinn for. Kan mo'nn rezoud bann problem difisil, mo'nn vinn intelizan, mo'nn devlop mo bann skills, mo lintelizans, mo bann kapabilite intelektiel, donk ainsi de suite. Kan nou gagn difikilte, alor enn de bann bienfe ki ena ladan, apart biensir bann bienfe spiritiel, kouma nou'nn montre, Allah li pardonn bann pese, Allah ogmant daraja, Allah li donn sawab. Biensir ki nou pou trouve dan dunya e nou pou trouve dan axirat, me bann benefis dunyawi ki nou gagne, se ki nou grandi, kan nou sorti ladan, nou grandi, nou sorti avek konesans, avek lexperyans, avek bann bon reflex, avek bann skills pou deal avek sa bann sitiasion la. Li pou ed nou apre e li pou ed bann lezot. Alor, فصبر جميل, enn kiksoz inportan ladan, se nou satisfe avek Allah so dekre e nou pa plengne. Sa se bann zafer bien inportan. Ena dimoun, atraver so plengne, li pa gagn nanye. Tou se bann bienfe ki nou'nn mansione la, li pa gagn nanye. Parski li'nn fini, kouma dir, renie so krwayans dan Allah, so satisfaksion avek seki Allah dekrete. Apre, kan li plengne, li finn rant dan enn leta despri ki li pa gagn mem sa bann benefis dunyawi ki nou'nn dir la. Savedir li pa gagn nanye apart difikilte, apart problem. Alor, enn mousalman, donk, li bizin pran sa kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "عجبا لأمر المؤمن", enn mu'min, enn ki ena iman, so sitiasion, li bien interesan, li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala donn li difikilte, alor li fer pasians. Li pou gagn sawab avek sa, li pou gagn benefis avek sa. Kan li gagn bon kiksoz, alor li remersie Allah e Allah donn li ankor. Savedir, dan tou sitiasion, li gagnan. Enn mousalman ki ena iman, ki abord bann zafer avek iman, avek bon reflex, dan tou sitiasion, li gagnan. Ariv li bon zafer, ariv li problem, li gagne toultan. Alor, enn bon mousalman, li kapitaliz lor la. Kan ena problem, bizin pa plengne e bizin aksepte Allah subhanahu wa ta'ala so qada. Si ou anvi plengne, ou anvi dir kiksoz, dir li avek Allah. Fer dwa avek li, fer shikwa avek li, pa al plenn avek dimoun. E sa osi, kan pe plenn avek Allah, nou bizin kone ki nou dir. Fode pa ena bann parol koufr, fode pa ena bann parol de mank de satisfaksion, bann parol ki ingra ki nou dir. Alor li dir, "والله المستعان على ما تصفون." Mo dimann Allah proteksion, se ver Allah ki mo tourne pou mo dimann li, al-isti'ana, vedir pou mo dimann li led lor seki zot pe rakont mwa. Enn moman bien difisil. Alor, kot li pou gagn dekwa, lafors, resours pou li sirmont sa difikilte la? Se zis Allah ki pou donn sa. Donk, li retourn li ver Allah subhanahu wa ta'ala. E la, nou pou trouv enn lot zafer, se ki bannla, zot inn kit Youssouf alayhi salam, zot inn al fer lakours. Donk, zot inn al fer bann konpetision. Alor, bann oulama ki fer tafsir, zot soulign sa fe la, ki se enn zafer ki bon dan nou din. Donk, bann profet, alayhimus salam, zot ti kontan, zot ti dakor ki zot bann zanfan ti pe ale, ti pe fer lakonpetision. Donk, sa bann zwe la, li healthy, nou pou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li ti pe fer sa. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha raporte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer lakours avek li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer lakours, ti pe met paryaz ansam avek Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu. Li ti pe met paryaz ansam avek Sayyidina Omar radiyallahu anhu. E ena riwayat mansione ki li ti pe depas toulede. Enn fwa, raporte par Sayyidina Anas radiyallahu anhu, li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn chamel, li ti apel li Al-Adba. Sa chamel la, toultan kan li fer lakours, zame personn pa bat li. Toultan sa chamel la, li bat bann lezot dan lakours. فجاء أعرابي, alor enn fwa enn bedwin finn vini avek so montir li, so samo, alor li finn bat sa chamel la. Alor bann mousalman finn enn tipe tris. Ou trouve sa lide konpetision la ti ena. Azordi, ou pou trouve ena dimoun li kontan tel tel atlet ouswa tel tel lekip. Di moman ki enn dimoun ena enn preferans, san ki sa fer li ditor dan so spiritialite ek dan dunya, ok, savedir enn dimoun li pe get enn konpetision, li ena enn ti preferans pou sannla la dan plas lot la la. Sirtou kan ena bann parti pri ladan, pa get kouma bann sahaba. Zot tou ti kontan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so chamel li gagne, e kan li gagne, zot tou kontan. Me enn fwa, enn lot dimoun, so samo finn vini, finn devans sa chamel la, alor sa finn fer zot, hein, zot inn rant dan enn leta, zot pa'nn kontan. Alor sa finn fer zot tris. فقال, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, حق على الله ألا يرتفع شيء من الدنيا إلا وضعه. Allah so drwa sa. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir la osi, ladan osi, dan sa lakours, dan sa entertainment la, li donn nou enn gran leson. Li dir, e li enn drwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki ninport ki kiksoz ki monte dan dunya, Allah rabes li. Enn dimoun li pa kapav atann pou toultan li monte. Ninport ki kiksoz ki monte dan dunya, Allah subhanahu wa ta'ala, li so drwa sa, li kapav rabes li. Savedir, enn dimoun li bizin atann a ninport ki zafer, li bizin prepar li a ninport ki zafer. Enn lot, enn dernie leson nou tire ladan. Nou pou trouve ki sa bann frer la, وجاءوا أباهم عشاء, zot finn get zot papa aswar. Aswar kifer? Parski kan ariv aswar, kouma dir, sa nouvel la pou pas pli bien. يبكون, zot pe plore. Alor, kifer zot pe plore? Eski zot sagrin? Non, zot pa sagrin, zot konn tre bien ki zot inn fer. Zot pe plore fos fos. Pou konvink, swadizan, zot papa ki zot pe koz vre la. Ki zot dir li, hein, twa, to pa pou krwar nou, mem si nou pe koz vre. Parski to deza ti pe blam nou, ti pe dir nou, atansion, mo pou les li al avek zot, mo per, atansion, lelou devor li, be ala samem ki'nn arive. Kouma dir, li kouma to ti pe dir la mem, mem si nou pe koz vre, to pa pou krwar nou. E zot ti pe plore. Leson ki nou tire ladan, se ki kan enn dimoun plore, li pa neseser ki li sinser, li pa neseser ki li veridik. Li vre ki kan larm koule, bien souvan, li sorti a linteryer. Savedir, se pa enn zafer lao lao, li enn zafer profon sa. Me ena dimoun, li fos, seki nou apel larm krokodil. Alor, fode pa nou fie lor larm. Dan boukou bann ka, ena dimoun li kapav pe plore, me li kapav pa sinser. Parski sa larm la, bien souvan, li vinn tro fasil, ena larm ki fos. Alor, tousala, nou bizin pran prekosion. Sa se kelkezin de bann leson ki nou tire dan sa bann ayat la. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, li prezerv nou depi bann dimoun ki pa sinser, e li montre, li fer nou gagn devlop sa kalite, hein, a limaz de Sayyidina Yaqub alayhi salam, sa kalite sabr, sa kalite pasians, ki li satisfe avek Allah so qada, e zame nou pligne. Ou trouv dimoun la, li dan problem, andan li pe soufer, me selman kan ou koz ek li, li dir alhamdulillah. Sa se vre pasians. Kan ou zwenn dimoun, dimoun la pou get ou figir, li pa pou trouve sipa ou dan problem. Ou problem li pou ou. Biensir, amwin si ou ena lintere, li ena faida dan partaz li avek kikenn. Me selman, ou pa pran ou problem, ou pil li lor dimoun, kouma nou dir. Sa se vre pasians, ou satisfe avek Allah so dekre, e ou pa al pligne, sirtou pa avek dimoun, kan dimoun zwenn ou, li pa trouv problem la lor ou figir, ouswa dan ou bann parol. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn sa kalite pasians la, e ki li fer nou gagn sohbat so bann anbiya, so bann awliya, e nou benefisie avek zot. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.